Everybody see that? Yep, we can see it, Raven. Thank you. Okay, everybody. Again, this is the Ocean Monmouth Health Alliance's Community Resource Webinar Series, Our Health to Hold. And today we have the New Jersey Cancer Education and Early Detection Team, also known as CEED, here to present. So thank you, Raven, and welcome. You're on. I won't translate that. It's Trying to move this little thing, but it's okay. I don't think I can do anything about it. Oh, high floating meeting controls. Yes. Okay. Hi, everybody. My name is Raven Gates. I'm the Marketing and Outreach Manager for the New Jersey Cancer Education and Early Detection Program, CEED for short. Hola, mi nombre es Raven Gates. Yo soy la manager de mercadeo para el departamento del programa de New Jersey Cancer Education and Early Detection. Este grupo se enfoca específicamente en educación y detección temprano para el cáncer. Okay, there you go. So NJ CEED is a cancer screening program. We're state and federally funded. We offer free to low cost screenings for uninsured and underinsured adults ages 21 to 64 who live in Monmouth and Ocean County. And we can also connect individuals with primary care providers for all medical needs. El programa NJ CEED es un programa que es fundado por el Estado y también por el gobierno federal. Este programa le ofrece y le brinda a los adultos entre las edades de 21 a 64 años ayuda a costo o gratis, un costo bajo o gratis, servicios de educación y también de exámenes de cáncer a los residentes del condado de Monmouth Ocean. También podemos conectarlos a diferentes doctores y médicos para diferentes necesidades médicas. Here are the 4 cancers that we cover under our CEED program, which is breast, cervical, prostate, and colorectal. El programa NJ CEED cubre 4 diferentes tipos de cáncer. El fondo ayuda para proveer educación del seno, cervical, próstata y el colon. Here are some of the CEED services that we provide through our program. We provide education, outreach, screening, case management, tracking, follow-up, as well as facilitation into treatment. El programa también le provee a los que están participando y a la comunidad, le proveemos educación, exámenes, el manejo de caso. También le damos seguimiento a su caso y le facilitamos el tratamiento de cáncer. Y es para todos en la comunidad y estos son los programas que le proveemos. The eligibility requirements for the CEED program, like I stated previously, are New Jersey residents over 21 years of age to 64. Also, they will have to meet income eligibility, also be uninsured or underinsured. Uninsured meaning that they have no health insurance, no Medicaid, no Medicare, no private insurance, no charity care. Underinsured means that, say a person has insurance, but they can't meet their deductibles for their insurance, but they still meet the income eligibility for our program, we can possibly help them as well. Sorry, Diane. Oh, that's fine. Para ser elegible a participar en nuestro programa de NJ CEED, uno tiene que ser un residente de 21 años de edad o más y ser residente de New Jersey, obviamente. Tiene también que ser elegible económicamente. En otras palabras, tenemos una cantidad que usted tiene que ganar o recibir para poder ser elegible. Si tiene seguro o está bajo, no tiene suficiente seguro o no tiene seguro, le podemos ayudar. And I just put this here for reference. We don't usually put this out in the community, but I figured I would like to put this here for you guys to know. This is the income eligibility requirements. Our program covers those between the 0 to 250% federal poverty guidelines, as you can see right here. Military formally inviting. I'm sorry, was that you? No. Oh,
All right. Aquí le vamos a enseñar la tabla que enseña quién es elegible y lo que se requiere para ser elegible para el programa. Y básicamente la tabla demuestra en la primera columna son las personas en la familia, el tamaño de familia, family size. Entonces, 1, 2, 3, 4 en la familia. Entonces, si usted es una persona soltera, ese fuera 1. Y tiene que ganar no más de 13,590 por una persona. Entonces, la tabla básicamente es para ver quién es elegible cualifica para este programa. Y esto es una muestra. And all can receive cancer screenings regardless of their citizenship status through the NJ CEED program. We are a non-reporting program. I'm sorry, hold on, I lost you. Okay. Todos pueden recibir exámenes. No es necesario tener un estatus migratorio. No tiene que ser ciudadano o tener un estatus migratorio en este país para recibir nuestros servicios. So here is just a snapshot of how it is if a patient or a person wants to enroll into the CEED program. They would first contact the NJ CEED program. They can use our direct phone lines, which are on our flyers, as well as they can email us if they see one of our posts on our social media channels. We have an Instagram and a Facebook. They're able to contact us in that way. From there, they would do an intake of basic demographic and income that is asked of the person to establish if they actually qualify for our CEED program and other services that we may offer. And then from there, that person is referred to one of our patient navigators. And the awesome thing is that we have bilingual staff. So we have a high number of those who speak Spanish, and they prefer to be with someone that speaks their language to make it a lot easier. So we don't have that language barrier. So we do have a few bilingual staff to help get a little bit more information, as well as once they get with a patient navigator, that navigator will request additional information regarding that person's availability, or if there's any other information that wasn't, shared when they first did the intake on the intake line. And then the patient navigator will help that person schedule an appointment at one of our enrollment sites, or if they need to have a screening mammogram or what other screening services they need. And that patient navigator will send a voucher over, which is like payment for the screening, as well as help them schedule their screening appointments and any follow-up if they need be. Okay. Aquí le estamos demostrando los pasos de inscripción para ser parte del programa. Obviamente, después que usted nos contacta, sea por teléfono o por correo electrónico, o contactarnos también por Facebook o por Instagram, hay diferentes métodos de contactarnos. Básicamente, después que estamos en contacto con usted, lo entrevistamos en persona o por teléfono, grabando la información básica, sea su edad, su dirección, su fecha de nacimiento, y establecer elegibilidad, si esté elegible para el programa. Si vamos a suponer que sí es elegible y la metemos en el programa, comenzamos a conectarla con una navegadora o navegador de pacientes. Ahí le entrevistamos para saber cuáles son sus necesidades médicas y qué básicamente es lo que usted está buscando de recibir en tipo de servicios. Sí tenemos muchos trabajadores en nuestro equipo que son bilingües, así que no hay un problema en conseguir a alguien que le pueda traducir o explicar el proceso. Después que usted ha sido entrevistada por la navegadora o navegador, le pedimos más información para seguir el paso para conectarla con el servicio que usted realmente necesita. Y le hacemos las citas del médico o del examen, y también le mandamos los papeles que usted necesita para ir a hacerse el examen a bajo costo o gratis, otra vez, dependiendo en su elegibilidad. Thank you. And here are some of our Monmouth County enrollment sites. As I mentioned before, if someone wants to have an appointment at one of our enrollment sites for primary care needs, as well as they can go to the VNACJ community health centers, which are located in Red Bank, Asbury, Freehold, and Keyport, as well as Ocean Health Initiatives in Freehold, the Women's Wellness Center of Monmouth Family Health Center in Long Branch, as well as Parkland Family Health Center in Red Bank.
Yeah. Y aquí Raven le está demostrando a usted los lugares donde usted puede ir físicamente para inscribirse para nuestro programa. Tenemos locales y sucursales en Red Bank, Abody Park, Freehold y Keyport. Ese se llama Community Health Centers. También tenemos otro lugar en Freehold. Tenemos 2 lugares en Freehold. También estamos asociados con el lugar en Long Branch que queda sobre la Broadway. Y finalmente el lugar en Red Bank también tenemos un segundo sucursal que se llama el Parker Health Center. I'm just adding this near Diana, but our enrollment sites, for clarification, are sites where we are contracted that if anyone comes through their services or comes in for any of our services for CEED, or if they can identify that a patient is coming to their facility and that they're eligible for CEED, they can enroll them at their site as opposed to them going through our general intake line. To get clarification, you're saying that they can go to any of these sites or every other and more sites and be in Monmouth and Ocean County, in the Monmouth and Ocean County enrollment sites that we're partnered with, we're contracted with. And there are more, right? They're not all listed on the next slide. I just wanted to clarify before I went to the next slide. Okay. También tenemos otros lugares que estamos asociados con otras clínicas que estamos asociados, que usted también se puede inscribir ahí. Así que los locales que le estamos demostrando en esta página no son los únicos lugares. En la próxima página le vamos a enseñar otros lugares que usted puede inscribirse si no puede llegar a estos sitios. Thank you. And we also have Ocean County enrollment sites. We work very closely with the Ocean County Health Department, which is located in Toms River, as well as Coastal Volunteers and Medicine for their Women's Night, I would say, in Forked River. The Ocean Gynecological Obstetricial Associates, which is in Toms River, as well as one of our newer partners is HAMED, which is the Center for Health Education, Medicine, and Dentistry, which is located in Lakewood, as well as Family Planning Center of Ocean County, also in Lakewood, and the Ocean Health Initiative locations that are in Ocean County. La página que le habíamos enseñado anteriormente eran los locales en el condado de Monmouth. En esta página son nuestros camaraderías que tenemos en otras clínicas en el condado de Ocean. Los lugares son en Toms River, en Forked River, en Lakewood. Y estos lugares son los nombres: Ocean County Health Department, el Coastal Volunteers and Medicine, Ocean Gynecological Obstetrical Associates. Mucha gente conoce el lugar HAMED, que queda en Lakewood. Mucha gente van ahí. Nosotros estamos discúlpeme la palabra. Somos asociados, o vamos a decir camaradería, dado con ellos. Y pueden ir a HAMED. Y nosotros ahí se puede inscribir para nuestro programa de NJ CEED. Y finalmente el Family Planning Center of Ocean County, también el Ocean Health Initiatives en Lakewood. I believe they're in Lakewood, ¿verdad? Ocean Health. They have multiple sites in Ocean County. Okay, Ocean Health Initiative tiene varios sucursales en el condado de Ocean, pero si conoce uno de ellos, también se puede inscribir ahí para nuestro programa. So when you get into the screening services for men, we provide the prostate cancer test, a PSA, which is a blood test used primarily to screen for prostate cancer. The test measures the amount of prostate-specific antigen, PSA, in their blood. And the PSA is a protein produced by both cancerous and non-cancerous tissues in the prostate, which is a small gland that sits below the bladder in only males. We also provide prostate exams for men 55 years and older. If the male is African-American, we suggest that they go at age 45 and older. We also provide diagnostic testing if results are abnormal for men, as well as the FIT or FOBT test, which is for colorectal screenings for men as well. También le proveemos exámenes de salud a los hombres. Uno de los exámenes que hacemos son el examen de la próstata. Este examen de la próstata que nosotros hacemos es primariamente utilizando una muestra de la sangre. Y con la sangre examinamos si tiene la proteína que produce el cáncer.
en la próstata. Entonces, ese es un examen que hacemos para los hombres. Para cualificar para ese examen, el hombre tiene que tener 55 años o más. Si es afroamericano, puede tener 45 años o más de edad, porque es más prevalente el cáncer de la próstata en los hombres afroamericanos más jóvenes. Entonces, para ellos pueden comenzar a hacerse el examen a los 45 años. Y básicamente después del examen le hacemos el diagnóstico y le dejamos saber los resultados. Can I get a little bit more clarification on the FIT? How is the FIT test done? And I'll explain that, Raven. The FIT test for colorectal is they would give them a FIT kit and the patient would go and do a bowel movement. And in the kit, some kits have a brush and some have a little piercer where they will have to either brush or pierce the bowel movement, and then they would send that back to where they got the FIT kit, and then be sent to pathology to check for any signs in their bowel movements. Ok. Otro examen que hacemos es del colon, y ese examen es con un examen que se llama FIT, y ese examen es un paquete que le mandamos a la persona, al paciente, que se lo lleve a la casa, y ahí pone un poquito cuando va a usar el baño, un poquito de cuando va a tener en el examen, manda esa muestra al laboratorio y ahí le damos los resultados. Con esa muestra le damos los resultados del colon, del examen de colon, cáncer de colon. And the screening services we provide for women are clinical breast examinations, mammograms ages 40 to 64. Even though the American Cancer Society guidelines say age 45, the CEED program still does cover mammograms at age 40 based on the provider's recommendation. We provide Pap tests for ages 21 to 64, pelvic examinations, the HPV test, not the vaccine, diagnostic testing if results are abnormal, as well as the FIT and FOBT tests for women as well as we provide referrals to treatment. Para las mujeres también le proveemos exámenes de la mama, mamografías de 40 a 64 de edad, también el examen de la Papa Nicolau, comenzando de la edad de 21 a 64 años, exámenes de la pélvica y HPV, cuál es el, I have to get a translation for human papilloma. I have to remember that. I'll get to that in a minute. También los exámenes. Humana papiloma. Thank you. Ebony, can you repeat it again? Virus de humano papiloma. Ese examen, gracias, Ebony. También ofrecemos. Y el FIT kit que le había explicado anteriormente del colon, también lo ofrecemos a la mujer. Here are some of our CEED screening events that we have had over the past year. As you can see, Ebony, who just came on, Ebony Torres, who is one of our bilingual patient navigators, was present for our free mammogram event that we partnered with Central State. In the middle is myself with one of our partners, her name is Jenny, at Community Medical Center, which is down in Toms River. And we also have Edna Gomez, who is our Ocean County case manager. This is when she fresh started with the CEED program, but she was at one of our screening events that we did at the Ocean County Health Department. Y aquí le enseñamos fotos de nuestro equipo en diferentes lugares. En la primera foto está Ebony con el resto del grupo. Ella es una de nuestras navegadoras bilingües. Raven, la presentadora, está en la segunda foto en el medio con otra de nuestras asociadas. Y finalmente a la derecha está Edna Gómez, que es una de las líderes en el condado de Ocean, allá en el área ayudando en la comunidad hispana. Here's just a snapshot of the diagnostic services that we provide for women. I won't go through the whole list, but some of the main ones that we do provide are mammogram 3Ds for one or both of the breasts, breast MRIs, breast surgeon consultations, GYN consultations, as well as colposcopies, LEEP procedures, as well as ultrasounds for those who need these diagnostic services. This is just a snapshot. There's a lot more, but I couldn't fit it all.
and here for you guys today. Raven aquí nos está demostrando todos los servicios diagnósticos que hacemos para las mujeres. Obvio, sabemos los exámenes de mamografía, ultrasonido, la MRI del seno, el biopsia también, y consultas con el ginecólogo. Tenemos muchos más tipos de servicios para las mujeres que no alcanzan aquí en la página, pero estos son unos de los, muchos de los que hacemos y les servimos a la comunidad. ¿A qué edad tú no se puede hacer esos exámenes del cáncer para la mamografía? She wants to know, gracias Francisca. She wants to know at what age can you get your mammogram? Can you start getting your mammogram? At age, based on the American Cancer Society guidelines, is 45, but if her doctor recommends for her to go at 40 because she has a history, family history of breast cancer, or they do a CBE and they find a lump, she can go at age 40. And maybe even sooner, depending on the provider. El guía del asociado de medicina dicen que las mujeres deben de comenzar a hacerse la mamografía a los 45 años. Pero, Francisca, si en su familia hay historia de que han tenido cáncer en el mama temprano, tú sabes, en su familia lo han tenido anteriormente, el doctor le puede dar la receta para que se lo haga más temprano en edad, sea a los 40 años o menos, dependiendo historialmente cómo su familia ha tenido cáncer en la mama. And also, En mi familia, que yo sepa por parte de mi mamá, no. Pero por parte de mi papá apenas el año pasado, por esas fechas recuerdo, ya no tienen un año, un primo mío de 28 años murió de cáncer. ¿Qué tipo de cáncer tenía? No lo sé, pero cuando se lo detectaron ya solo vivió como 2 o 3 meses y falleció. Ay, lo siento mucho, Francisca, pero no sabe de qué tipo, porque a los hombres también le da el cáncer de la mama también. ¿Sabe si era de él? No, no sabe, usted dice que no sabe. No, la verdad no sé porque él falleció en California al poco tiempo que se vino para acá. Oh, okay. She says that on her mother's side, there's no history that she knows of cancer, but that she had a cousin, a male cousin who died of cancer. She's not sure what type of cancer, but he was diagnosed of cancer at the age of 28 and died just a few months afterwards. Sorry to hear that. Let her know that she needs to discuss that family history with her provider. And if, you know, she can find out what exactly it is. And if she wants to share that with the provider, they might send her to go get a screening sooner for whichever cancer that is. But we would need more information for that. Para cualificar para hacerse el examen de la mama, definitivamente necesita tener más información sobre la historia de su familia, específicamente de su primo. Es importante saber si puede hablar con un familiar de ese lado de su familia para investigar un poco más de qué tipo de cáncer, porque si a él le dio cualquier tipo de cáncer, sea lo que sea, es importante saber, porque después usted puede hablar con su doctor o doctora y dejarle saber que este tipo de cáncer corre en su familia temprano, en una edad joven, y puede cualificar para hacerse el examen más temprano, dependiendo el tipo de cáncer de que falleció su primo. And we also help patients that identify as she, her, hers, he, him, his, they, them, and theirs. Okay. También en respecto de la LGBTQ comunidad, nosotros también identificamos con todos como ella, él, ellos, ella, él o ellos. So if a patient is diagnosed through the CEED program, we would connect them with our clinical case manager. Her name is Kathleen Zapsik. And the awesome thing about our program is that if someone comes in and they don't have health insurance, right, and they get a service, for example, they go through to get a screening mammogram, diagnostic, and they find out that they do have breast cancer. What we can do is Kathy will reach out to that person and get them on our presumptive eligibility Medicaid, which is an insurance that provides to eligible patients if they receive a breast or cervical cancer diagnosis to help lessen the financial burden during their treatment. So they come in the program without having an insurance, but if they are diagnosed, only if they are diagnosed, we are able to put them on this Medicaid, and it will help cover and lessen the cost for them during the treatment as they're going through.
Cuando uno entra a nuestros programas y cualifica, vamos a suponer, para ir a hacerse un examen a bajo costo o a no costo, y el diagnóstico es positivo de cáncer, inmediatamente nosotros lo conectamos con alguien que maneje su caso, ¿verdad? Inmediatamente con una persona clínica que le pueda ayudar con su caso. Esta persona le ayudará a conseguir el seguro o la ayuda financiera que usted necesita para continuar el tratamiento del cáncer. Para que eso no sea otro peso sobre usted encima del diagnóstico. Tenemos gente que le ayuda y le da ese apoyo que usted necesita para continuar en su camino de ayuda y de salud durante este tiempo, de cuando ha sido diagnosticado con cáncer. And here's some of our Ocean and Monmouth imaging centers that we have. Community Medical Women's Imaging Center, Monmouth Medical Center and their Southern Campus, also known as the Jacqueline Woods location as well for Monmouth Medical Center. AMI Atlantic Medical Imaging, Health Village Imaging, Riverview Medical Breast Center, Red Bank Radiology, Central State Medical Women's Health Center, Princeton Radiology, Jersey Shore Imaging, Homedale Imaging, as well as Bayshore Medical Center. As you can see, we have different locations for people to go to when they want to get their imaging done. So that way they want to go to a place that they're comfortable with, that they are familiar with. Nosotros estamos asociados con varios lugares de centro de imágenes para hacerse el examen de la mamografía. Aquí es una lista, le demostramos una lista de todos los lugares que estamos asociados. Entonces, puede ver que estamos cubriendo muchas partes del estado, del área de condado de Monmouth y de Ocean. Así que no es un problema para usted elegir un lugar para hacerse el examen de la mama y mamografía. Pero si usted no ve un nombre que usted va, por favor, contáctenos. Lo podemos contactarla a usted y usted contactarnos a nosotros para ver si podemos conseguir un lugar más cercano para usted. So I just said that this is a list of places, but if they don't see a name that they're familiar with, they can always reach out to us and ask us of a place that they know of, and maybe we can work with them to find one that's close, that it may not be on the list, but it may be associated with us somehow. Yeah, and many of some of these locations have multiple sites in Correct. Ocean County, like further down or in a different area. So yes, thank you, Diana. Saying that. We also do community outreach and health education, as I stated in the beginning of our presentation. So we do healthy workshops on healthy eating, obesity, and nutrition. We also talk about diabetes prevention. I am a diabetes lifestyle coach, certified, so we can always come in and do, workshops for those that you have coming to your organizations, or if we're having an event, you can come as well. That talks about lifestyle changes, behavior modifications, as well as HPV education. We do have a film that we show and offer discussion and resources for parents, as well as for the parents as well, and for their children in regards to HPV vaccinations, for smoking cessation and lung cancer screenings through our Screen NJ program, as well as chronic disease workshops. All right, thank you. That was a lot, but I'll get through it. Nosotros también hacemos educación, alcance de educación a la comunidad sobre varios temas de salud. Muchos de nuestros programas se trata de nutrición, obesidad y cómo comer más saludable. También prevención de la diabetes, cómo cambiar su estilo de vida, modificar su comportamiento, cómo usted ve la comida y ejercicio para mejorar su salud y salud de vida, ¿verdad? También tenemos una película que habla sobre el... Ebony, I need you to tell me again HPV. Para the HPV. Yes, what is it again? Oh, virus de humano papiloma. Virus de humano papiloma. Tenemos películas y también folletos sobre esa enfermedad. Y también tenemos programas del cáncer de fumar y cómo dejar de fumar. Tenemos talleres y programas que le ayudará y el apoyo si usted quiere dejar de fumar.
pues la podemos conectar con diferentes programas para ayudarle en eso. Y también talleres sobre las enfermedades crónicas. Enfermedades crónicas es reconocida como el diabetes, el colesterol y del corazón. And here's a snapshot of few of the many events that we do throughout the year in regards to outreach. Back in October, we have honored a breast cancer survivor, a woman in the middle, as you can see next to me, at the Wardell Gardens Rehabilitation Center. We also were at National Night Out in Asbury Park. Myself, Sharice Brinson, who's one of our patient navigators as well, and Edna Gomez again. And then we have partnered with our VNACJ Asbury Park Community Health Center to do information and pass out resources. It was very cold that day. As you can see, we have coats on and everything. But this is just a snapshot of the many events. So if your organization or if you guys know events that you are having throughout the year, even during the summertime, and you want us to be a part, we welcome every invitation. We will try to get to them all if we possibly can. But yes, we love doing outreach and being out in the community, educating and just sharing the resources and what our program provides. Aquí Raven nos está demostrando a nosotros fotos de unos eventos que hemos tenido en la comunidad. Una de las cosas que a nosotros nos encanta más que nada para servir la comunidad es hacer programas de alcance en la comunidad. Ir afuera y conocer a la gente comunitaria, a los miembros de nuestra comunidad. Siempre tenemos diferentes eventos por todo el año. No importa la temporada, puede ser en el verano, en la primavera. Obviamente no en el invierno, no vamos a estar en la nieve allá afuera, pero si usted sabe o conoce o es parte de una asociación o su iglesia está interesada de brindarnos el espacio, podemos fácilmente coordinar con esa organización o iglesia para traerle programas o exámenes o charlas o talleres a su organización. Así que favor de contactarnos, siempre estamos disponibles para ayudar y apoyar a nuestros miembros de nuestra comunidad. I'd just like to highlight some of our partnerships that we have with the SEED program. We partner with Screen NJ. Some are familiar with it, some are not, but Screen NJ is a statewide program whose focus is to implement and expand the reach of evidence-based cancer prevention and screening services, directly addressing barriers that prevent people from receiving timely cancer screenings and reduce the cancer burden experienced by New Jerseyans. And the SEED program still in our current grant year, but the SEED program received additional funds to increase access to colorectal screenings for women and men ages 45 and older. Nosotros nos ponemos aliado con el programa Screen NJ. Este programa es para brindarle programas de prevención del cáncer basada en la evidencia. Estos programas es para educar a todos en la comunidad y recibir las pruebas de cáncer en una manera a tiempo para esos que los necesitan. Y es para reducir básicamente no reducir el cáncer, pero reducir la información de saber que tiene cáncer a más personas residentes de Nueva Jersey. Muchas personas tienen, como Francisca había dicho, que en su familia alguien tiene cáncer, pero si no tiene esa conexión o esa ayuda para ir a hacerse el examen, es el tiempo. Mucho tiempo puede pasar y darse cuenta muy tarde. Entonces, el programa de Screen NJ es para prevenir que una persona sepa que tiene cáncer muy tarde. Lo más pronto que se da cuenta, lo más rápido podemos ayudarle para poder, tú sabes, recibir el tratamiento que necesita. Entonces, eso es lo que el programa Screen NJ se enfoca, en proveerle la información y los exámenes lo más pronto posible cuando uno lo necesita. Sorry, I went on a little bit, but I just wanted to expand a little bit on it. Okay, thank you. And we also have transportation available through our coalition, our awesome coalition, where we will be able to assist individuals with an Uber ride to and from their scheduled medical appointments. We did receive funding for this year only through our Ocean and Monmouth Health Alliance coalition. Diana Rios, who is our translator today, is the one that has been overseeing that, I guess that project per se. Funding is still there, but we still need to spend some money. So if you have
anyone that can, use these the funds to get back and forth to their medical appointments that you know of, please feel free to reach out to Diana. Her email is there and her number is there to book a ride for those that you think would be interested in this. Nuestra organización hemos recibido fondos. I think we, is everyone still there? Raven, can I'm you- still here. I think we lost Diana though. Yeah, Diana might be paused, so just bear with us momentarily. Thank you. Now we're nearing the end here, so we don't El get Uber que mucha gente usan, pero el Uber Health. Diana, pause for a quick second. We right when you were about to start, we lost you completely. So can you please Oh. start this one over? Sure. Am I back? You're back. Oh, ok. Thank you. Disculpe que fue una no desconectamos, mi computadora se desconectó, pero para repetir lo que había dicho anteriormente, nosotros tenemos fondos para ayudar a esos que han sido diagnosticados con cáncer, transportación a sus citas, a sus tratamientos médicos, en cualquier sitio en New Jersey. No necesariamente tiene que ser la cita en el condado de Monmouth o Ocean. Si tiene que ir afuera de esos condados, nosotros le podemos asistir con transportación a esos tratamientos. Los fondos son limitados, pero específicamente lo utilizamos para los pacientes que han sido diagnosticados con cáncer y necesitan esa transportación a sus citas o tratamientos. Para contactar a nosotros para ese tipo de ayuda, me contacten a mí directamente y el correo electrónico mío está abajo de esta página, también mi número de teléfono. And also, yes, as we come to a close, please make sure that you follow us on our social media channels and stay up to date with any screening events or outreach events or any information that's going on with CEED. You'll be able to stay up to date with that on our Facebook page, which is the Monmouth and Ocean. It's pretty long, but Monmouth and Ocean County, New Jersey Cancer Education and Early Detection, CEED, for Facebook. But on Instagram, we are just short with Monmouth Ocean CEED. So if you want to take some time and just find us and follow us and stay up to date with us. A favor de seguirnos a nosotros en nuestras redes sociales, tenemos dos. En Instagram nos puedes encontrar bajo @Monmouth Ocean CEED, y en Facebook estamos es largo, pero nos pueden encontrar en Facebook bajo Monmouth and Ocean County New Jersey Cancer Education and Early Detection CEED. Entonces, si puede marcarnos y hacernos parte de su grupo en las redes sociales, fuera muy bueno y podrá saber todas las últimas informaciones y eventos que estamos haciendo en la comunidad. Así que gracias. And here's just a snapshot of the contact information for those who want to reach out to me, as well as our case manager, our program director, as well as billing information, and also our general line to our Monmouth County and Ocean County lines to see if anyone or if they want to see if they're eligible for free screening or to schedule an appointment. Y estos son nuestras páginas de contacto para todo el equipo aquí en nuestra organización. Aquí está el email de Raven, el email de nuestra directora Natasha y los manejeros de casos Kathleen y Edna. And thank you all. This is the CEED team as well as the Ocean Monmouth Health Alliance team at an event that we had a couple of weeks ago. But this is the team that makes CEED keep going, and we love what we do. So thank you, OMHA, for having us on today as one of the speakers for this series. Y esta es una foto de todas nosotros, el equipo nosotros que trabajamos juntas. Muchas gracias por esta oportunidad. Y Raven, thank you. Muchas gracias por presentar también. Thank you so much, Raven. That was so great. I know all about CEED, but every time I hear you present, I learn just a little bit more. So thank you. You're welcome. I'll put my information in the chat if anyone has any questions. I don't know if you have time for a question, but I know we have one in between of the presentation. But if you have any questions or concerns, please feel free to reach out to me and I will try to get this information to you as soon as possible.
We Okay. are gonna do questions and answer, but if Diana, do you want to just translate that little bit for us? So, Raven dice que si alguien aquí tiene una pregunta o un comentario, a favor de ponerlo en el chat o también poner su micrófono, encender su micrófono y participar. Siempre estamos aquí para servirle, pero si quiere contactarnos, puede contactarnos, pero si tiene algo que compartir con nosotros, ahora fuera un buen tiempo. Yeah, so it's a pretty manageable group. If you do have questions, feel free to write them into the chat or take yourself off mute if you're comfortable to just speak up, and hopefully we can get you answered. There was a question that came through in the chat. Carmen, we saw that you were interested in learning the locations and the addresses that Raven had mentioned for the screening partners. So I believe Mariella was doing that in English and in Spanish. So thank you so much, Mariella. Yeah, this is great. Thank you so much for all this information. I took some pictures so I can send them to my clients in my WhatsApp group. If you want to send it to me by email, it will be even better. So, you know, if I need to share it with them, that will be, I think, a great idea. Yeah, that'd be awesome. That'd be awesome. I'll send some information to Jenna, and if Jenna, if you could send it out, I'll try to send even some of the stuff from the slides and any other flyers or additional information. Yeah, that would be great. Jenna? Estoy preocupada porque mi bebé tiene COVID. Estamos en cuarentena. ¿Me lo puede repetir otra vez, Francisca? Que no la oí la primera vez. Les digo, no tiene nada que ver con la clase, pero ahorita estoy preocupada porque mi bebé de 7 meses dio positivo al COVID y ya estamos en cuarentena. Ok. Pero usted necesita necesita ayuda o apoyo ahora mismo con la niña. Es mi bebé de 7 meses. Sí, pero lo que le estoy preguntando es que si usted necesita cualquier tipo de ayuda o apoyo durante este tiempo que está cuidando a la niña. Por ahorita estoy bien. Tengo quien esté cuidando de nosotros. Ok. Pues Lo que me preocupa son mis otros niños, porque ellos sí como están solos por ahí, nada más en la casa, pues, pero en otros cuartos, nada más yo con mi bebé nos encerramos para no, porque él sí dio positivo, pero los otros como no quiero que se vayan a infectar, pero de todos modos ahorita a las 11 nos dieron la cita para hacer la prueba para todos ellos, para estar realmente que ellos estén bien y no tengan COVID. Sí. Una pregunta, ¿los niños han sido vacunados? No, ninguno de ellos. Ok, nosotros también podemos contactarla o conectarla con una de nuestras enfermeras que pueden proveer la vacuna de COVID a los niños y a usted si no ha sido vacunado. Obvio, tiene que esperar un tiempo, una temporada. ¿Usted salió positiva también? ¿O solo la niña? No, solo el bebé, porque es el bebé. Solo Pero la ahorita bebé. vamos a ir todos a hacernos solo el bebé, sí, ahorita vamos a ir todos a hacernos la prueba a las 11. Ok. Y le puedo hacer una pregunta más. ¿A dónde va a ir para hacerse la prueba? Aquí en la 300 de la Broadway con en con el programa de, ¿cómo se dice? BHA. Ok, un momento. Déjame cerrar la ventana que se oye. Ay. Disculpa que no la oía. Entonces usted va, ¿y dónde es que va a ir? ¿Me lo puede repetir? Está en la 300 de la Broadway. En Long Branch. Sí. Ok, está bueno, no, está bien. A ellos también ahí le pueden ofrecer, seguro que le pueden ofrecer la vacuna también. Para los que no tienen, si no, ninguno tienen COVID, pueden recibir la vacuna allí. Pero si tiene COVID, tiene que esperar como 6 semanas para después hacerse el examen para hacerse la vacuna. Tiene que esperar un tiempo. No la oigo, está apagado su micrófono. Está bien, muchísimas gracias.
Okay, de nada. So just to translate to everyone, she just wanted to share that her baby, her 7-month-old baby, has been diagnosed with cancer. I'm sorry. Ooh, that's not right. COVID. So she has isolated herself at home with her daughter, and her other kids are in another room. So I asked her, I said, do you know, have they all been tested? And she goes, well, we're going at 11. We have an appointment at the clinic on Broadway in Long Branch. We're all going to get tested for COVID. I know my daughter is, my baby, but I don't know about the other kids. So I just told her that we can also connect her in getting the vaccines for the kids and for herself if she's negative. You know, but if she's positive or any of the kids, they have to wait a certain time before they can get vaccinated. But that when she goes in to get tested, I'm sure that the clinic in Long Branch will be able to support her and help her with getting vaccinated if need be. And I wrote down Francisca's phone number. So Diana, we can connect after so you can work with her on that. Yes. Excellent. Okay, Peter, you had taken yourself off mute before. What do you got? Welcome. Thanks for joining with us. Thanks, and such great work by everyone. As you know, we here at the County Health Department of Ocean hold the Ocean Monmouth Health Alliance in high regard, have a great partnership for many, many years, decades actually. So if you do have any type of seed events, let me know because I have partners here, and I am almost sure with certainty that we participate in seed. Ryan White and others, so I can pass that on to our director of nursing, Patty, our assistant public health coordinator, and other like-minded individuals, good colleagues of mine for many years that are vested in public health, with the one caveat that we're not allowed to leave Ocean County's borders, obviously, but drop me an email. I put my information in the chat, and I'm here to put that olive branch out there and extend it to anyone who's willing to take it. So thank you, Jenna. And Thank you, everyone Pete. else, Raven, everybody. Thank you. Thank you, Peter. Do you want Janet. to just translate that little bit? Yes. Peter es del condado de Ocean y él trabaja para el condado y él nos brinda cualquier tipo de apoyo, sea darnos lugares para hacer programas o información que alguien necesite, sea lo que sea en el condado de Monmouth, sea de salud o sea de cualquier tipo de alianza sobre lo que usted necesite en su hogar y en su casa. That's a good, short, sweet. Any other questions for Raven on the presentation that she had given today? ¿Alguien más tiene preguntas o comentarios sobre la presentación que dimos hoy? Pueden ponerlo en el chat o encender su micrófono o prender el micrófono y participar, por favor. Okay, all right. While we're waiting for those who might put their questions into the chat box, we're just going to thank Raven again and thank Diana again for presenting in Spanish with us. And we'd like to highlight a couple of Ocean Monmouth Health Alliance's upcoming events. The first one to mention will be the next presentation within this series, which is going to be happening on July 27th at 10 a.m. It's going to be by RWJ Barnabas Health's Nicotine and Tobacco Recovery Program. So we'll look forward to hearing from them. And I'll pause there for you, Diana. Yep. La próxima charla que vamos a tener será el 27 de julio y el tema será la nicotina, el tabaco. La presentación será hacida por RWJ, que es la organización de hospitales en New Jersey, en el condado de Monmouth Ocean y también en diferentes condados de New Jersey. Thank you, Diana. If you want to mention the event that you have coming up tonight, we can mention that. That'd be great. I do. Can I share it? Share Yeah. the screen? Go ahead. You share the screen while I try and get the link for you. Oh, okay. Thank you. Let's see if it worked. Did it work? Bear with me.
Ok. Les quiero compartir a todos que hoy voy a tener una charla sobre los hábitos de cómo tener hábitos inteligentes sobre dinero, sobre manejar su presupuesto y también cómo buscar diferentes recursos que son gratuitos en el condado de Monmouth Ocean. Deme un segundo que quiero para enseñarle este programa. Ahí lo ven en español. Hábitos inteligentes que te permiten ahorrar dinero. El programa será hoy de 6 a 7 de la noche por Zoom. Aquí también lo tengo en español y en inglés. Y básicamente es para proveerle diferentes tipos de tips y ayuda cómo manejar su presupuesto mensualmente y buscar y acordarles de todos los recursos que hay en este área para ustedes, que mucha gente se le olvida. Están todavía mucha ayuda, como ayuda para la renta, ayuda para pagar las utilidades en su hogar y también cómo economizar cuando va a hacer la compra en su casa. So just to translate, it's going to be a lecture tonight, this evening on Zoom from 6 to 7. Smart money habits to help you save at the register. And we're going to have someone from Chase Bank talk about managing and creating a budget. We're also going to remind everyone of all the great resources that are available in Monmouth and Ocean counties in terms of food pantries and help with paying your utilities and rent. And also some tips on saving for groceries. I know that right now with inflation and the recession hitting us, this could be very useful and well received, I think, and timely at this time of the year for us. So if you're interested in attending, please just provide a link or you can scan. I can email everyone the flyer and you can share it with anyone and scan to register as well. So I look forward to folks who want to come and participate and attend and maybe get some great tips and information tonight. Thank you. Diana, I put the link and the information about it in the chat box for folks to be able to copy and paste it for later. Okay, great. Thank you. Gracias a todos. You can take me off share. I don't know how to do that. At the top, there's, if you just run your mouse at the top, I don't know how to take you off screen share. Oh, stop sharing. There it is. Stop. Boom. There you go. Thank you. So thank you very much, Diana, for sharing that. Again, a big thank you to Raven for presenting today. And we are going to close out and saying have a great day and have a happy 4th of July weekend. Be safe and we'll see you at the next one. Gracias a todos por participar y feliz fin de semana y 4 de julio. Adiós. Take care, everybody. Bye-bye. Muchísimas gracias por la información, estuvo buena. Oh, thanks, Francesca. You're welcome.